Oke, nih bekas amplas. Bagaimana caranya ngilangin bekas amplasan bodi di mobil? Ini obat yang kita pakai. Nih obatnya. Obat murah tapi mujarab. Let's go. Gue sendiri yang megang. Nah, Bapak Ferry sendiri yang megang ya. Ini untuk perbandingan antara kaleng hijau sama jos-jos. Yang ketawa ngakak tuh. Sama aja. Dia kan bohong pernah berantem sama bocah tadi yang baju merah.
Nah, kakak jadi fotografer. Wow. Kelihatan nih. Mau cakap. Nih, ini pakai jos gloss, yang ini pakai kaleng hijau. Tuh, perbedaannya lebih ngegloss pakai yang bawah, cuman tingkat cuttingnya lebih bagus yang kaleng hijau.